Ia fatalo fatu ne fia fil soafa manu malo Yesu Keriso malo le soifu mnuia malo fo ilangi ma le so tato fa poponga il tato por kalame o Moli O Le Ava ia le tua malo le folau malo fo il tau faitalo malo le fa malosi malo fo il ngalue ino wai umai le nei vayaso le aso muli o vayaso asto nai ile lofa malanga leo le tua malo lava le fa malosi savalinga mal folaunga lo tato iai bi ia le tua ia tel tonu lo va penao na nga lele tua ile nai tu ia mfa pena fo yo na nga lele tua ilo ne tangata va taile talo mai ia bi ia le tua tonu ile tu la fo ina tato le mtaisili e pe ona tu mau wa ia tato se ia o lava ile na tanga. Haleluya. Ia fatalo fatu ya una le tua lo va penao na sila mai moa mai tafa fia o Samoa e mai se fo yo atunu I fafo o lo o fa penao na no manua wale manuia o ainga wale manuia o nuu ia e mai se fo le atunu mtangata o sio tatu tunu o Samoa ia male mau I fo yo ila to ia tunu I fafo no le finangalo le atua ia e bi ia aile tua fatalo fatu tamam tina matua se o lava I se o pitoiti ngata leo le tau o fatalo fa ila na una ya pasta mai kia mai se fo el pulenga al Global Kingdom TV channel ya toi fo I male baba lua male ngalu fatasi ai fo I male RCTV male pulenga ya wala vale upole tua male tau longolongoina o tangata o se o tanto tunu ile tala lele Yesu Keriso au tanto maua noa malalau ta pene le tua telitonu e fa penao na le foifua le upole tua au tangata e sauni e fa longo sauni fo I matalia mafai o ia leo le fa penao na ma ia le o le tua e fa maoni o le tua ilona o langa malana savalinga. Haleluya bi ia le tua ia fatalo fatu fo I wompa angal tato por kalame ia ila to umalava o lo mun te ia tato Moli O Le Ava ileva yaso mleva yaso ma bem famianga le upole tua ila usavalinga ngate leo tato o lo una ngalulue ile ngalue ngale tua ia se vaenga ya ngai Moli O Le Ava ila usavalinga malo vala wina ia bi ia le tua soifua telitonu o le mafuanga na wala iona ia ile Moli O Le Ava e fai mavae malima o le tala le leia Yesu Keriso fai mamala malama e susulu atua ile mala malama ile lalolangi. Haleluya. Ale au fai talo fa penao na tu ile ne taimi il tama fa mnuina lo swafa ile ne fiafi tama fa tanga lo nganga po ia e fetalai pa I loto mafinangalo fuataina manato le loto la vea I mafaola mafapula ngausiaina fo ile amol polonga au mai al fatumunga mal fato toanga mo miel tangata mai ate oile tua fatunu wai pelo finangalo au mai al pupula yo mato loto yo mato iloa lo finangalo atofatama I tutono le nei o ngatu pulanga na ia fata pena le tangata mo Keriso malo na fali mai fata pena fo le tangata mo ngaluenga ile lei malava ono Yesu amene mamene ia vi le tua tu fata lo fatu tato por kalame ile nei fiafi le swafa manu malo Yesu Keriso ia le tua ole autu va pena ona fa autu ina ia tato faso ile nei fiafi ile fa peritania God's son of the covenant, God's sons of the covenant po fa naua le tua I totono on fenginga o fa nau po atali le tua I totono le fenginga le tua ile taua yo levos foi tau te au maia ia le tusio salamo lona mta upu lima sefulu au lona foi upu lima ai
olo yai tu si filia e whaongaina mo le whiau. Whai mai salamo e 5 sefulu. Aolon foi upu 5. Ina whaapoto mai ia te au o utangata miotua. O e wo sia le whengainga mau i le taulanga. O le whetalai le atua. Ina whaalata mai ia o tangata a miotua. O tangata ia o taua miotonu ina i le atua i lana miotonu. O le evala a waile atua e whaalata mai ia te ia longo winga i le o tangata uma. Le anga ile o tangata uma o talia ina le ami o tonu le atua o lo yaila tau o lo tu mamao o lo yaila tau o lo mafaufau pea o lo yaila tau o lo fulitua ile ami o tonu lea ma ila tau o lo whapenao na whatala le ile ami o tonu a ua maua lo la tau a vanoa au le whai mai le atua i tangata ami o tua e whaalatalata mai a teau ila tau a mi o tua o ila tau ia na whapenao na osi whengainga ma le atua. Ai whapenao na whamaonia i le taulanga. O le taua le whaimai, il whaperetania, gather my saints to me and those who cut my covenant by sacrifice. O le tangata ua whapenao na tu umailo na loto i le atua. Ele o whatau mamao ma le atua. Ele o whapenao na whatalinga tuli, ele o whapenao na fuli tua mai le atua. A o tangata ua taulai lo la tau vaai a te ia ua tu mai o la tau loto i le atua, ma ua filifili e whapenao na tutu whatasi ma le atua. They have committed themselves to God. Those are the same people that God has committed himself to. Ua whapena foi o na filifili le antua, e whapena o na tua tu foi lo na tangata ia te ia, ma ila tau. Au lele taua i le whiau i le nefiafi, e peo na whamautu ma toi au mai ese pupula mo i tātou leo wata ua o whanaua le atua. I le tāua o le mea tāua le whenginga. E le mawhai o na tuu ina le tangata ua tāua o le atali ma le afine o le atua. Po whanaua le atua. Ma le whenginga ua tāpena e le atua e o sia ai le sotanga lea. E iaila le mafuanga e leo na tāua na whaonga e le atua le whenginga. Le anga o mea e le whapenao na i oe umai tangata. O mea o se tutuunga ma se whatatianga ua whaia le atua. E le ioe umai tangata. Ai o le tutuunga ma le taiala ma le whatulangana. Ua whaonga ina i foi e le atua le whengainga. Ua iloa i le tangata moni ua whapenao na tu watu atoa lo na tangata ia te ia. Mai o ia tonu foi le na. Ua whapenao na tu mai atotoa iai le persona o le atua, ma whaia i mai foi a te ia folanga le atua, ma sauni ai foi le atua e tali tutuunga o le avoi whengainga. Haleluia. Le ala ona o le ta ua i salamo le 5 sefulu foi 5. Le sotanga leo le tangata o le atua ma le atua ato ai ma le whengainga la o lo whapenao na whapine ai le sotanga ta ua lea e ala i le taulanga through a sacrifice. Au le la ta ua fo i e tatou leanga o le voi au mai salamo e 5. A o lona foi upu e se fulu mal fa salamo e 5. Aolona foi upu e foi upu e se fulu malfa, foi mai le fionga le tua. 2.5, aolona foi upu e sumalfa. O lo faali e le li ilo na finangalo ie matatau ia te ia. Na te whaailoa tu foila na whengainga
ia te ila tau mai vai ia ile ta ua le mele o to ta ua mai il salamo le fai mai ua fai loa mai ele tua lona finangalo a ta ulo ile upo le tua le finangalo fai lo le tua o mea ia na tia mai le tangata ele aiso na so tanga ma le tua e na tia mai le tangata ele o iaisa na whengainga ma le tua e na tia mai le tangata o lo whape nao na fuli tua i le tua au le tangata ua whape nao na alo mai le tua alo atua i le tua o lo iaile le whalinga le whengainga ua whape nao na whapine inai au lewe mai ua whailoa ia le tua lo na finangalo aisea leanga o ia o le tangata e matau i le tua o ia o le tangata e matau i le tua leo ua whapenao na whailoa ia le tua lo na finangalo ma whapenao na ta ua i fo i whengainga lea a tūla i se situ a iese tangata e whapenao na whailoa ia le tua lo na finangalo ta ua fo i o le atali ima le afine o le tua o le tangata o le atua, o le tangata o si whengainga ma le atua, o le tangata o lo iaile matau o le atua, ma le tangata o whape nao na finangalo le atua e whailoa iai mea lilo. Hallelujah. Lele ta ua iai tatou. O lea e whape nao na au mai e fosfoitau filfilia i le ne fiafi. Mo le tato autu lea, God's sons of the covenant. O lo vilfilia mai el tu se Ezekielu lo nam tau puetolu vitu. O se tala masani ia tatou o na whaalongolongo ai foi. Au te mana o ie maua le tau ole. O le whiau o lo whapena o na tu sia le profeta o Ezekielu. O na e yeilo na taua muambua e fasino ya Israelu. A olona taua lona lua e fasino i le kalesia. O le taua na o le whiau le whavalo anga. O lo au mai il tuso Ezekielu. A ele na o le pauvoi le o le whiau whavalo anga i le tuso Ezekielu. Ma isi tusi o le tusi pa ia. E tala noa ilona o onga muambua ma whiau e fasino ya Israelu. Toe whapena foi ona au mailo na o onga taua e fasino i le kalesia le atua. Ona o le whai maile fionga le atua i le Ezekielu le tolsu malvitu. Leo whai taua mana i atu e whai tau mana i avoi toe whalongolongo. Whai mai ona whetalai lea mai ai lea o ia tau whai upe wha. Ia e babalo atu i nā iwi ma whai atu ia iwi ma mangoe whaalongolongo mai ia i lea fionga le li. Wa whapeo na whetalai mai o le li le atua i nā iwi whauta o te whauruane le manawa i tutonu ia te utou. Ono utou wola i lea o te abane foi waua. Te manao e te whatawa ina le upulna waua. Nyanga e whesota i e whiau le whiawhil nei. Ia te utou mo u whatupuina e a ano. Ia te utou maufiufi ia te utou i pau. O te tuina to foi le manawa i totonu ia te utou. E o la foi o utou ona o utou wiloa i lea o a ulava o le ali. Wa ai le tau o le amatanga. O lo whailoa mai ai le taape solo ai o iwi. I le whiau ma le valo anga le avatu ia Ezekielu. Ma le upuna avatu iai e whaonga ina ia whapoto maiwi tu whatasia iwi ma ta uai waua ma ta uai a ano ma whapenao na tu watu iai e le atua o le ola ina ia whapenao no lato wiloa o le atua le soifua o le atua foi le na whetalai wa mafuai ona tu lai mai la tau po wa tu whatasia i la tau wa mena vitu. O no vavalo atu ai lea e pei ona polo ina o au. O vavalo atu ai ngase se whauta foi o le ngā o ioi. Ona feso o tai lea o iwi. O le iwi ilona iwi.
wa vai te mana te tau fi fo le tau o le mele o le so ta inga o ivi wa nga se wa nga o yoi ile tau o fe alfa mai wa o vai atu fa uta ua tupu wa e waua wa vai ua tupu waua ma ano ia te ilato o fitia foi ilato i pau a ua le ai se manava i tonu ia te ilato val iva ona feta lai mai lea o ia te ua valo atu ia i le manava a le alii e o le tangata ina valo atu ia ma e whapea atu i le manava o lo whapea ona feta lai mai o le alii le atua manava e ina sauia mai mata matangi fa mai a manava atu ia tangata pasia ia lato wolai mai no foi upo se fulu io ina fa pa mai fa taunga ona o valo atu lea e pei ona polo ina o au ona ulu ane lea o le manava i tonu ia te ilatou ona latou wolai lea matutu i lunga i o latou vai o le tu taua e matua te le lava wa vai ele mena wo fai u ia le ia ivi sa fa pe na tu e se ina po wata pe ape ma wo feta lai le tua ve so tai va ta sivi ona o ifola ia le o wo fa pe na ona fe so tai maso ana ivi u fa pe na ona tutupu foi ma ano ma ufie pa ma fa pe na ona tu lai mai e mo mia le ola ma manava tu ai le ona le tua ile nganga pa yo le tua le ola ia la to ona tutu mai le e fai u mai la ile foi upule se fulu u va ai le auta tele o tangata u fa pe na ona fa ola mai le tua mai le oti lai le nganga ua fai ma mea fai ngā ruenga i le ao le tua. O nanga i ailo nei tu mo mua e taula i a Israelu e peo nau fai atu le te mosola. O na le whātau wino le walo anga le taula anga i le vai tau tonu na toi wha i a Israelu i mai tu tonu o Europa le taimi o le mai ai o le taualo na lua lalangi ma le taimi sa no polonga i la tau i lalo le natsi ma to tele ayo i la tau pe amale ono miliona montupu sa fasiotia ma fa pena ona susunu ina i la tau ma fa pena ona fano i la tau o le fa masinonga vo wa fa tanga i le tua le anga mafua ua la tau te ena le alo a o le ala ua fa pena ona tau no ua toi fa ola i le tua toi momoli e le tua i lona nuu, ma toi avatu ia i le tua le manuia, ma le ola ia i la tau. A iei la lona i tu e mo miono tātou tilo fo iai. Tai whapea uma fo iale me olo fai e le tua i tutonu o le tino keriso. I tangata o le tua sa feoti ai ua lave ina mafaola mai e le tua ma fa pe na ona fa tutu fa tasi ma le tua wa ta ua fa na ua le tua o atali I ma fa fine le tua le ua fa pe na ona o sia le fenga inga ma le tua au le la ua fa pe na ona au mai le fos foi tau e ielo na sotanga e so soni mai ai le tusio Efeso lona mata upu e wha. Ole ale whaitaua ia vaenga umo la mata upu e wha. E o lona taua ona I tutono la mata upu e wha. O le tusio Efeso. E pei ona tusio tuaile apostolo Paulo mata upu e wha. A o lona foi upu e se fulu ma le ona. Foi mai le vionga le tua. E mai a te ia ona tupu o le tino umalava. O loo whaatatawina ma le wha sooina iua umalava e fesoa soani iai e tusa ma le ngaruenga I le fua o I tu tino taitasi ia iu ina hatina e le tino e ia lava o le lofa wa vai ia ma ia pe a faitau fa pertania le anga o inaolo tatia I fo I le tau o le
o le upu le whaongaina me le apostoli. From whom the whole body, fitted together and compacted by that which every joint supplies, according to the effectual working in the measure of each part, producing the growth of the body to the edifying of itself in love. Ai fai tau le leilenga ngana na fa ngai paulo ina e tala noa ngai le sotanga o i tu tino le tangata e fa penao na mo mia e leisi tu tino o leisi vaenga ma leisi vaenga o me alofa ma leisi me alofa ina ia tia e le tino lea ina ia ausia le tulanga ua finangalo le tua e ausia e le ngata ia tupu ma mawaa ma mausali ma fa penao na va ia fuali ali wa fa manuia le tu ai foi la foi tau na ela talata i foi nai tu so kolose lo na mata upu e lua au lo foi upu formaliva foi mai le vionga le tua o le tau fi mau foi i le ulu ua tausia ai ma fa malo sia ai le tino uma i mea e so ai a toa maua o le ua le whaonga i to e whaonga foi le veso ma ngia le upu le whaonga i o le tusio isikielu e le o le ua o le waua o le waua le la e whaonga e le whasamoa i le ua i foi upu e il tusio kolose ma le tusio e veso ia e ma ngia le upu na whaonga e lua i a ua po waua o lo whaonga e le tusio isikielu e pe o tato vaitawina pa mai ua tausia ai ma whamalo sia ai le tino uma i mea e so ai a toa maua po waua o lo tupu ai ina ua whatupu ina mai e le atua wai ma ai e le matafa ioi o le matafa ioi e whaia e le tino filifili e so tai atu i leisi tu tino ve so tai atu i leisi vaenga ma leisi vaenga o tu tino o le tino geriso a o le matafa ioia le atua e nate whape nao na whatupuina haleluia le tiosa au po Paulo ya Korinito ya Paulo e lulu ya Apolo e lulu ya tea ue vasusua o le atua e nate whatupuina e iai lava le tāua o le tiute mal matafa ioia tātou whanau le atua i tutono le tino keriso ina ia usia le finangalo le atua o le finangalo le atua tino mai keriso le finangalo le atua tupu le matua whalenganga le finangalo le atua tasi ya keriso haleluia le lalo matua swaditainga le ina ia whapenao na e maua le atoanga ma taua e maua whatitainga lea te malamalama mai maua atoa le winga le whianga le whaonga ina le tangata Beba ai whasai nisi ai i le tāua o le tino le tangata ai mai lo dimale ai tango foi whaongalo wa au tamatau polo wa au anga vale ia le tango la ia le whalo whapea matu mai a te oe e whaisina kango e squeeze mai voi lea ia se whalongona e te whapenaona e whalongo atu ia se malosi anga e whapenaona e mauat o le tāua la o le tino le tangata i to tono lo iai ivi o le tangata o lo iai mauaua o lo iai mamaso o lo iai masele ma meo so tanga e so o ai le ivi le sivi ma so onga e so o ma iai maso ivi o le tāua la le o mea au noa ia ivi mamaso mauaua ia e tati tia fua mai ivi o le tangata e le ngā ioi e le mawhaiona e whai aise ngā ruenga e le mawhaiona e tauli maina se mea mamafa e le mwhaifoiona e whaamingoia ina lo lima po lo vai po lo ulu po lo tino pa e siva pe a unoa vaenga tāua e tu vatasia ia ivi ina ia mawhaiona ngā ioi le tino le tangata o mea ia ta ua waua o le ingoala o waua ia e sota ia
ia le maso anga i le ivi. E tauo ligaments, e whapenao na whesota ina ia le maso anga i le ivi, e mawhai e o na whaonga le malosi o le maso, e whamingoia ivi, wai e le mingoi fua le ivi, e whaanga lango le ivi, i le malosi anga e droa mai le maso, ai moe maso mai ivi, i le ngā ruenga waua le whesota ia la ua. Hallelujah. Ai vai la le tāua isi waua, tendons, e whapenao na whesota ina ia ivi le isi ivi. Ai mai se ai mei o so tanga joints, o vaitau au, o le tuli lima, o tamai mai lima, tuli vai, o le tāua la, a whale tonu la joints ia, i me tau o tendons, o le pona ivi vai le po vaenga e vesot o wawa, e vaisi malo wawa ia, e vesota ia le foama nga i le mea i le paisep ma mea e i le tu ivi leo le limon, tangata pe a whaiva te teinga. E mo mbia ma whaalango ia le ivi ma le maso i le tāua o wawa ia e vesota ina joints. Ai teilo, a whale tonu la joints o tuli limo le tangata. Po le ale ma losi o lo maso, usa peke kolengi pe tui o il steroid pe ala. A whale tonu joints e whesota ina le ivi o le foam, ma i le isi ivi le tua i. I le limo le tangata e le mawhai ona toe minoi lo lima. E wha moe ma whalangolango le ngā luenga, tendons e wapenao na tu fantasia mga ioi lo na atoanga e mawhai ona iei. Me whai lai ma wai tu rivai o tangata, to tele ilantou e te tele tino, ai atau mawhai e sāma bali, wale mawhai o latou vai, o na tau a vea o latou tino, langa whai mai, ua whaale tonu so onga o latou tu rivai, vai e le tāu o so onga o ivi o lo whapena ona ia i le tino o tangata o te manao la e te tano e whale liu ma tilo whale nganga iai whapenga umale me le tala noa mai le upo le atua i le tāu o le tino ke riso ma le whanau o le atua e whesotai mga lulue ma tutu whatasi i totono le whengainga lea ia ke riso. Ale mawhaia lai tātou na ausia le melea. We will never come to unison of the body. E le mawhaia na o tātou ausia le loto ngatasi. Le whai mai e le whesawha. Le mo mia na ausia e le tino keriso. O le tele o na whete nai o le tino keriso. O le umi voi le ngā unga whatuai o na ausia le tasi le na. Au whea mo mia na toe foi e tātou. Toe foi le tāua o le ngā ruenga i le sotanga le o le tasi i le tasi ma le tasi. Hallelujah. Le la tāua ina le wheau le mo tātou i le nei aso. Ina ia whapenao na whamnatuina i tātou, whamautuina i tātou. I le tāua o i tātou whanaua le tua i to tonu o le whengainga lea. I le tātou iai le sābalinga ma le wholaunga whatasi ma le atua. Hallelujah. A iai se isi mea e aona e tāuwhi mawina, aua ne ngalo le tāua le mea. God's covenant sons are not meant to remain isolated. A whai wa taua i tātou o whanau o le whengainga, o sia e le atua, mwhatatia e le atua. E le te taua ia i tātou, ona o tātou whetenai. Wai vai le mena lena tupu iwi ma mango ma, le yeise ola le efekta lai e perfecta o iskielu. Le anga lai tati tia solo, e ma le pelepe tatia i le vai, tatia i ole lima, tatia i ole skal, tatia i le iwi aso aso, o lai tape a pesolo, aisea. Le o yeise tu fatasia o lo o iai. Isolate.
ina wa isolate ia iwi te tasi a mai le tasi ma le tasi ona le atangia le o le tino e kasi o vai e le mfainta u o le tino pe ava pe o le malepe pe ava pe o le salalau pe ava pe o le tape pe ava pe o le i mao e ese loto e fete nai loto e fete nai mavofau e fete nai i falinga e leo ngatasi ma le mea o mai e le upo le antua ma le finangalo le antua. But to be joined you will be strengthened. Wa vai le me maua pe a feso tai le sivi pe ona taua le perfecto Ezekielu ona vaia lea ona mafai lea ona tutupu me e taua waua e le mafai na tutupu waua se vanga nau feso kai le sivi ai ava pe o le separative e le mafai tutupu fako a kupu ale le tutupu waua ma ano ma pau o lo taua le profeta ina wo mai fakasi ivi o le lima ma le vae ma le tino se ia feso tai atu i le ulu ona vaia lea ua tutupu waua tutupu ano ma fape nao na vaia le pa ua tino mai. Haleluya. Wa ilole me whanau mai ai na ua tino mai o le a mawai le ola o le a iai le malosianga e te vaia o le a mwhaion whatino ina ni mea aisea le anga ua lolou mai le aivi ma mawhai e le upu le atua ona whatupuina waua whatupuina ia ano whatupuina pau ma umaia le ola i le tangata e au noa ma le ola wa iai so tanga wa iai le mea na ua maua inga relationship wa iai le fellowship wa iai le koinonia wa iai le so tanga there is something shared in common between the bones of the same body ina wa fapenala ona tino mai wa iai le atatele wa vaia tolea tino o le tangata toa le mea lau vaia tu o le mea lau tupu wa ausia le finangalo le atua watasi. Haleluya. Ai a whapea whai alo loto whai lo finangalo whai le mete loto iai e le ma whai lava o na ausia le me tau o le tasi a keriso ne yo tato i loa le tau o le whengainga le finangalo le atua le whai mai e whai salamo e lua suma lima whai upa suma le whale le whai tau e la tau te i loa le whengainga le atua le angai whai loa e le atua i a te i la tau o i la tau ia e ai le me tau ole matau i le atua o le mele le lai ona isolate a lesi tangata whaolaina mai lesi tangata whaolaina e fulitua ai i la ua e fete na i la ua e le ngā lulu e whatasi pe ese le whalinga le ave o ese le whalinga le ave lesi au auna ma lesi tangata leo le atua e le fete na i le ausia ino le finangalo a toa o le atua a whape fete nai longo winga ese le mesa wai whalinga le wuri ia a ea whape ese a whei noa ia ke viso e mitanga i le me tau le vi inga o le atua ma le whatungu wina o le finangalo o le atua e tasi ai ke viso le whalinga la nganga umai e le atua e le fete nai ai la tangata o le atua a e ngā lulu e whatasi ai tangata o le atua le anga e le o se mea tangata. So sons of the covenant must be united. O whanau la le atua i lalo le whengainga. E aona moli mawina le me tau o le loto atasi, tutu fatasi po le wheso tai o iwi ia. Ioe, e le sili atu le sivi, le hai. E le mwhainwhai atu le sivi, e sili atu au ia te oe. E tau atu au ia te oe, le hai. E tutusa le taua o le ivi o tamai mai vai ma le tau o le ivi o tamai mai lima. Haleluya. I le finangalo le atua ma le ausia o le me tau o le tasi i a keriso. Why? Because
o le uniqueness na wa mai le tua, ile design le tua, ina yo tatou wiloi, e taua mata tau te toa tasi le finangalo le tua. E le iai se whapeifo o ile anga wa whapito le tua il tangata le la, wa whapito le tua il tangata le la. No, e unique tatou te tasi, e le ise photocopy o tangata, ile isi tangata. Se vanga na ke riso ya tatou ya ke riso. Our identity in Christ. Menga e tilo vo efectuo le langi. E se uma efectuo le langi. To fuan efectuo malona ingoa. Menga e tilo vo ile mele o kiona. The flakes. The snowflakes. I flakes taitasi. E tolu mai. Ile taimio le winter. Taimio le snow. Se uma folinga taitasi pe ai umai I lalo le vainga malosi po le telescope va penaona va ai lona au le lei malona mata ngofie and of its shape a unique uma flakes taitasi e le tutusa aisa to a point ai le na fia me malava o le tu soifua hallelujah pe yanga o tatou uma I tutonu ya kerisho. You have your shape, you have your gift, you have your talent, you have your potential, you have your background, you have your own personality, and God uses your uniqueness to build up the body. Ina ya usia le metaolea tasi a keriso e usia lol tasi e fangau mai le metaole matua falenga. Hallelujah. Lela e taua ia tatou. Lela fa pea e tatitia solo ivi taipei o ivi na fetala ye isikia. E ka kikia ia fa penga ele mingoi stagnant, remain in one place, not be used, irrelevant to God's plan. But when each particular bone came to join to other bones, ina wafapenala ia leona va ia lo la taua pe o I la le bitono e fetauile le molta mai vai o le ivi la le fetauile le maltau au o le ivi le fetauile le malto sivi o le ivi le fetauile le male lofi vai o le ivi le fetauile le male ulu o tangata wa vai le tatou te vai le taua ina watino male tangata mamanava ia le tua le ola na o le ivi e vapenao na feso ta ivi na le ivi e vapenao na usta ia le upo le tua o le ava ia e le ola o le ava ia le anga ia I peiluma o le ava ia le tumau le metasi e faonga le tua o le ava ia le potential lo ia ma le sosia ma le tama ainga ma le mana ma le faunga ma le matautia o le tua aisea le anga wa le falongo I tala tangata uska I le upo le tua feso ka ivi feso ta I tino keriso awa e te tau mate I tangata awa e te fili tangata le ai na layo na tua le tua tangata na yo taftafa I tono al valsa o tangata na fa mai le tua ngalu lue markanga le le so songi kanga e faulo olanga e so songi foyo e faulo olanga tangata na mo le famo e moe au siel meta o tasi matua I lai le nganga hallelujah le la taua ia tatou le ngai benga ngala yona taua le upu le tua ia Isaia ia Israel e le upu na fa wa ina Isaia I oile Isaia e fa sino anga ile meta ole rebellion or tangata fo ile stubborn ole anganga tonu alna le polonga ile stangata matuayo na tupu le matua fale anganga matuayo na tasi male upaia aisha rebellious spirit le mafau mal manatu voile anga oia maia e manga oe isolate e mana oe fa penao na failava lo na poto malo na loto
ava pete ma fau mai mana tunatu e fai va pe ngalo usava linga maletua le ai e oi me le tala no me iskielu e tati e pe o ivi mamango e au no maleola le nga e tape a pisolo e tati tia solo e leo fa pe naona fe shota I maivi ile me te tau na function ma nga yoi ma fa nga ina ye le tua au lele tau ye tato le melo na lua mo biano tato fa tau ina. Sons of the covenant are bound by spiritual ligaments. Vanau le tua I lalo le whengainga le. E mo mia ye le ivi. Ma le tau o le tu whalenganga pe a whaonga mai e mea io ligaments. Po le isi upu le ngangana tuai po le Old English. O lo whaonga ina le tuspa ia e tau o sinews. O le wawa le vesota ina ia le maso anga ile leivi ina ia whape naona maua le sotanga le lei, maua le ngā yoi le lei, maua le mautu le lei. E le va aia tu I fafo mea ia le tino le tangata e tu tino mai vai a tau. Le anga wau fitia le tino le tangata I pau. E te le iloa mai la mea ia. O te le iloa tu voi pau tu tino ti a te oe. Ai o to tonu o le tangata o lo tatia le mea atu mai la ia tatou to tonu ia ke riso. O le sotanga e lilo I le va aia tangata. Ai o lo ngā ioi ai le antua. E whape nao na whesota I atu oi le isi tangata. E au ngāle malo si anga o le isi tangata. Moe. E au ngāle malo si anga o lo ia teau. E atia e oi ma whao ngai fo oi. E au ngāle malo si anga o lo ia te oi. Pe a vasingo le maso maleivi. Le anga e le mingoi fua ivi. Le anga e alainga mingoi le anga le wakoso me le wawa le I le maso malosi leo le tino o na mfai leo nga yo ivi le nga e fa moe le ivi le wawa le ma le maso le koso a mai nga ia fa fenga luenga ina ia fa nga lue ina ia fa nga ina ia va aia lo na itu le e na tia la le maso e na tia le wawa e na tia le ivi aya tangia nga luenga e le haleluya ai te lo tangata lai se le melea o oe ma e wi e na tia tatou I te lo taimi ai ngā ioi le tua I se lenga o anganga e whaabunyeina e whaongaina I lau taleni whaongaina I lau mealofa whaongaina I lau wangavaa whaongaina I lau tomai whaongaina I oe le tangata o le tua mai tatou whanau o le tua hallelujah. It is the commitment of the muscle and ligaments to the bones that we find a consistency and a potential put in place to produce results. Ina wa whape nao no tato moli mawina le me taole ngaru lue whatasio le iwi ma wawa ma maso ma ano le tangata ma le tino le tangata I sele ma I tutaua uma e au sia se ngā luenga e lele. Hallelujah. Ai a wha le kongu le mea ma fua mailanga wa manatu le isi e sili atu I le isi wa manatu whatau waa le isi I le isi. E leo le finanga lol nao le atua. E leo se tau vanga le mele tatou te iai. E leo se tu unga po ai e sili o na le lei matele o na whaonga ina ma matautia. O le ngā lulu e whatasi leo mai wha mafa le upo le atua. Ngā lulu e whatasi tutu whatasi wha moe whatasi le atua. O na wa aia leo le potential o lo ia te oe, ma au. I le finangalo le atua o lo ngalue ina e le atua. Hallelujah. Lea iona taua ia tatou mea. Ina yo tatou va aia le finangalo le atua o lo whataunu ina pea. There must be faithfulness. There must be commitment. There must be loyalty. There must be persistency and trust between the body of believers. Hallelujah.
Tela taua ye tatou ina ye whapena ono tatou. Moli ba wina ma whapena ona whatau ina vaenga te tasi whapena ona tapena ina ele atua. Hallelujah. Lela tatou vaai le taua, sons of the covenant, receive supply through the joints. Ile taua o le whengainga leo tatou iai. O taua ai tatou o whanau le tua o tangata mio atua. Le kalesia Yesu Keriso. E whapenao na sapalai pe whasoa mai leisi. Ma whasoa mai leisi. Ma whasoa atafoi. Ma tau whaiatia e ma whatauaina. Ma benefiti ai le tasi. Mai le tasi. As we continue to engage in this relationship between the believers and the Lord Jesus Christ. Menga ele ona taua pe ono taua te mosola. Healthy joints. Ile tulanga fale tonu ai tuli vai, tapu vai, tuli lima o tangata, ile tu ile tino. Ona waiaise ya fianga, I joints. Wale mafai ona nga yo ile le lima. Wale mafai ona nga yo ile le vai. Wale mafai ona nga yo ile le ir savali ir tangata. Wa famoe moe me o toto. E dipendi toto. Tangata e fale tonu tuli vai. Ma tapu vai se tulo. E matua famoe moe ai ila au. Wa famoe moe ai crutches. E famoe moe me ai e la lango ai. Ai te inoa. E le maua iso la sa o tonga. Ai sea. Le ngai tau mai e olo famoe moe me leo ye se ola. E ui e taua. Ai leo le finangalo na o le atua mo le tangata o le atua. Ia e savali lava oe. Ia e whaongaina le malosi o maso. Maivi. Ai wailola le mea leo nga mafuan whale tonu. Nela whaonga mele si tuetas. E whale tonu ai mea yo tuli vai. Tapu vai. Ona wale le whainga o lau tau matha. Wa ele uskai me ai whai mai ian fo mai. Awe ke koe ai vaspua. Awe ke koe kausami vaspua masima. O mea i e whapenao na afia iou tapu vai, afia i fo iou tuli vai. Ma oso ai ngungu ma whapengao ga lempai. Nga e savadi sao. Vai vai. A afia so tanga o ponga iwi. O le a matua le me ta o le performance. O le a le fati nonga o me uma. Kai whapenga uma le tino keriso. A iaisa me fa le tonu ai so tanga o iwi. I le isi iwi. Ina yo tato iloa. Le ta uo mea ia ua whapena. Ona ta pena ele tua. I meta ua movement. Ke le mfanya savali kai whapenga umanga ruenga le tua. Ele mingoi lumanga ruenga le tua. Ele mawhaiona nga iluma matupu le matua vale nganga mwhapena ona ba ia fuo le nganga. Pa ia ma se selenga o nganga ma le whaonga ine le tua o tangata. Pe a whale kou so kanga lea i le isi tangata. I le vano no foai ma le vanga lubue i to tono le ngā luenga le tua, ma to tono le tino keriso, ma le malo le tua. Pea tatou timtilai. Ona o ia o le moving forward o le ngā luenga le tua. O ia le me tau o le malo si anga e mo mia e tau fi mawina le ola whale nganga o tangata. Ona o ia foi leo le me tau le support e whapena ona mo mbia matipendi ai le tino lautele o le aupaia. Hallelujah. Vai e le taua o le roula oe le mea lofa le stangata le valawina le stangata le taleni a ngavaa o alava i tu o lo whapena o le tomai o le experience o uma mea ie sau maltangata. Whatever package you have that God has molded and prepared you for, e au ngā uma e whapena o na whamausali ina iso tanga ia i le vā o le tino keriso iwi taua ia ma mawhai ona move ngai luma ma mawhai ona va aia sa selenga a move la ngai luma e va aia le manosi a move ngai luma ona va aia le taua o supportive o tangata
e tutu fatasi lango e tau fai oe e tau fai mingoi fatasi uma ea na operate e tusai ma le finangalo o le atua le alan me tauna fatau ina i vaenga ia uangi koe o ia me ia maintain a healthy relationship with other believers. Famangalo kangaka ki ngai lo bloko. Famanguia kangaka ngai kele famanguia yai. Fapenao na lofa i tangata tele ya lofa yai e ofa kangaka ngai fa mai alu e ma fanga. So le ave yeshi nga me fa ma fanga ya ave singa of ma fanga. Veso sangi yai le nga le lofa fa lima fa vai e tino mai e fua mai e aliani. And that's how we build that healthy relationship between believers. Now we'll focus ia mingoi. Focus ia whapenao na vaai almana. Focus ia vaai le ngalulue ma le tu fatasio leo paia. Ai leo le sisi la vol fua le tangata la vaia mana. Ai eise si mea taua e moli mawina ai whanau le atua I lalo le whengainga. O le mele taua le ofo I nato le ola. Laying down of your life. Lele whaunga ina Yesu le o ngā taua na. Because he said, there is no greater sacrifice than this, than laying himself down. He laid down his life for his friends. Bye-bye. Ai lei foi se si taulanga sili ai tatou. Pe au tatou fua I le van no foi o le tino ke riso. Pe a e fa penao no foi no lo wola I le stangata mo ke riso. O lo tu watu o lo wola, o lo tu watu o lo tangata, o le tu watu o le tau au. Plan me ngata noia so swani. Fa malo si au, fa ma fana, a po pai, a ngalelei. Fa malo si ina ia fa penao na, fa maua ina, fa mautu ina, ma mawhaio na nga ia I pe luma, ma whao wau na whao nga ina e le tua le tangata. E leo le titi, e leo le telefoi, al whao ngā te tawina, o avanoa wa ta pena, e le tua. So lele taua ia tato. Wai vai le unga ina wau mai e tuso si kielu le unga na pe afa penao na tino mai ina watu fatasia hivi wo mai fatas va aia waua va aia ya ano watu tupu va aia pa wo fa penao na solo matino mai ai tangata aina mo mia manava le ola ina ya manava ia wai vai le me wo fa na wai le ba ngale na va aia loa se auta tele. Ai se si mea e whapenao na toe whawhangu ma toe whaolaola ma toe whapenao na rivai le tino ke riso le whanaua le atue le neo ngā tūpulanga ina I o tātou iloa e mo mia e le tasi ibi mo mia e le tasi tutino mo mia e leisi mea lofa mo mia e leisi taleni au tātou iai le ngā luenga le atua wa iloa le mea iu iai tātou lewa manava i le atua le ola o le ava aia se au tau tele, au tau manu malo, lea e fai mai e le eise sanga tau mai ai se ala ngai sili leo loi to tonu ngai lo leo loi le langi. E fatua au si alme lea, pe ale iai le me tau le fetu iai, le iai le me tau le fete nai. A o le tutu vatasi ma le ngā lulue, ma le tulanga voi lelo le la malama o le si alesi. Tu ul mena o tau la malama. Tu ul mena o tau matemate. Au taua leo le mea tato. Fai le mea le fai mai leo po le tuana e va aia la ia le ngā ioi fatasio I tutino oma. Ma va aia le malosi anga mai le atua. E ta pena e le atua e a ngai ai pe luma le whanaua le atua. Le anga o tangata o le whengainga ua ta ua o whanaua le atua. Hallelujah. Lele taua I whai ua tato. Lele taua I le aso lea na whapenao na whai atu ai le atua I a Aperamo. Wa fia mautonu a Aperamo I forfolanga le atua. Whai atu leo le atua el Genesis 5. Alo e mai mangu vai whama au mai ni mangu whelele.
ua filifilia o mango e mama na sau lea mai silua manu ia na isila ia le aperamo manu vai fa tatia manu felelei le isilua ina on fa tatia le va sangai talia le tua fai mai le ua moe aperamo na sau le o le tua e ata mai le o ngā umu asa na fa penao na sau le afiafi ona taitaina leo le nganga o Abrahamo il tutonu ngā le mua manu na isi luaina. O le tau o le sāmalinga le tua ma Abrahamo il tutonu ngā le mu. O le ata o le manu na whapenao na tusi e ata na tatitia ai manu na isi luaina. Ma le tautinonga na whaia e le tua i tutonu i le tau o le whengainga lea. I have committed myself to you, Abraham. I have given myself to you. I have given my word to you. And I'm here to supply you in everything. Ai le tu voila Abrahamo. Na whapena I foiona moli mawina le tau o le melea. Leanga o le whengainga o sie le tua whatasi ma Abrahamo. Ua komita I foi le ola o Abrahamo I le tua. Komita I le tangata o Abrahamo I le tua. Matali atu I le atua I le finangalo ma le mana o le atua ai whapena fo I le atua o natali mai ina ua whapena ona whaia le whengainga I le aso lea ai mai tawala mele tuspaia so se mea e whapena ona whaia I se whengainga I le atua e iai fo I maltaulanga to e whamalingi nai toto taipeia o I le aso lea Olo iai whengainga ua whai e le atua. Olo iai le taulanga ua whai le aso lea. Olo iai foi ma le toto ua whamalingina. E sio lai whengainga lea. Same principle e taula mai lumai I le whengainga e fou e taua le whengainga e whamavau. Lea ua whamalui ai o e ma whamalui ai foi au. Leanga o le whengainga e o sia I lunga le satauro. Leanga o le aso lava lea. I le awhiawhia o pito lunga. Na whetalai e Yesu I ona so. I o tau whetangofi le areto. Whetangofi fo I le ipu lea. O lo tino lea. Wa fo ina mo utou. I o tau ai. O le ipu lea o lo toto. O le toto le whengainga fo. I o tau whetangofi. Mo tau wheinu fo iei. Hallelujah. O I le whetalai. Yesu. O I o le ulu o le kalesia. A o ia foi o tamai ma moe o le la nga I lunga le santauro. Le almen tupu le aso lava lea ai le uma le aso se furu ma le fao ni san. Le aso leo le pasaka na maliu o ia ma faa penao na faa malingina lo na toto mai lungo le santauro. Ina ia sio la ile whengainga lea. Ua faa penao na la vea iai oe la vea ia faola oe faola. Fa mau failonga oe ala ilona nganga paia ma fa mau failonga foi au. It is a sign that points to us he has committed himself to us, and it's the same response from us, his people, to respond back to him by committing ourselves to Jesus, saying yes to Jesus. Here I am for you. I lay myself down for you, my Lord and my Savior. E peia ona foina le soifua ma le ola ma o foina atu le tino lo tātou li ina ia laveai ia mangalo ia manu maloina ia whapena ona au maia oe ma au maia au tutonu I le no whanga e ta ua o le ainga o le atua. Anga leile atua ia te oe le nea fiafi. Whaia sau filinga pe a whapea ele I whamautuina o na talia Yesu e whai mali imwhaola. Jesus is willing and waiting to commit himself to you. Ao le teimia e te whapena o na tuatu ilo utangata ia te ia. Teimia na e te waai ai le leo le atua. Ma e talia le file mua le atua. E te lua whapena o na fola wai I le manuia a o tai ai le nei larolangi. Anga lele tua ne pia ave ma oile upone tua tamava tai mola upu fa manuia I so se tasi
mai lato uma wa fea la upu o se o ye se manaonga fa feilo e la o fio la vea I mafaola senganga fo I le vi inga ya te o famluia Israelu famluia ma fa penao na ia la faola tanga ma la fa pulanga ya Yakopo lo filemu ya Yerusalema famluia el tino keriso famluia ya Samoa mai lava I maunga te tele sa yo o lava I maunga iti tu maulo vi inga tama ono Yesu amene mamene familia le tu ne afiafi finga malolongo toi malta pena toi la samo mo ono swafo Yesu amene mamene. God bless.